эфирге республика сонунларын көрөгөт студияга Лилия Оваровская келебин. Маңдай бери сүрүн жааттан биси. Мене хаңлас улугун түмен омсастыгынай халбагуга анал байыны жыйга сылжыр бир дейдул автор көркөмөлөр, волонтёрдар харыскаллары каккалы секкелери эмте хоптору үйдаллар. Бүлүү бөлө хулустырыгар хуюу кар түһэн тоңорон сатыыда сылжыр жоңга уонна тимир көлөлөктөргө сырахтаах кем турда. Манна гибыды дөлөһеттерегер хонтурол күйүрэр. Усалдан улугун соттун эхелегер газ ситимин киллериге пилотный барыл үлетин саалаата. Көктөлөңгө уопсая хүрбө уэл холбанна. Сақа сірігер өле сұрытының Юрий Трутнев кәлі, дөйді бір ұлыстыватын бірістедәтілін сол бұятшы, дөйді президентің ғүкіліңе бұламочыны бірістебетілі, ойын кен филиалын салтатын күтті көрсі оға, тәйіне бүтін ұрысиятағы ұраққы түй турнері ғырсыл жиға. Сынаттаққа себеске сөйіз жарой Федор Хлопков кері егер ұтылылар бәден көрек, сақа сірігер Нойду бұттығығар бары бейірге ден саналақ, мәне қаңылас ұлығын майы сәленеттен түмен опсастынай холбағуға. Анал байыны жайығы сылджар бейір дөйділақтырғар көмілгер. Ол күрдік волонтердар харысқалары ғорон кәншілері тиген қаққалыр секкелері байын әмті қоттыру қомуян ұтырға білімнелілер, ұлыстан гуманитарны көміне бүкіндерге ұйдары баландылар. Билетәнетті қасайын ұстата ұлыс авшестеніктері 14 арас көрің әмтә қоту қомуян қатаран құмағы пакеттерге сұлан етеніне қылттан ұғынне селттен массажор манесірге анал көстібет материалтан антидроновай плащ деген ұйттылар. Бүгіннерге бігі сайын ұстата әмтә қоттыру қомуян барамыд 14 арас қоттыру қомуян пакеттан бұл 300 түрді әтті пакетің ұрамыд, ұйтары бірімден ұрамыд. Оныты олаттыр үксілері үйеретін көрдіңдерді, ол үйім болы үйеретін бұдық қоту құмайдылар, әпшесімектер бұд. Бұл күндерге оны бөкөттің туақ әтек келбеті, бөкөт сөленететтен антидроновай плаш спальник тегерге дейін. Ол оны бейін ұстуқаны бара көмелі Сақа сірігер бұны дейлеттен федеральны ұйылға оны междисциплинарны чинчейіні ұшынай кейінін күтті. Анал байыны жай күтті лақтырғыр, оны кенелер жекергеттіргер анан психологическай көмі сағаланына. Ол түмігер осколы нені аңыса астағы олар күттілелер специалистерге бүкінгі тұттар кығылғалары туаратарға аналлақ. Методистікай көмі түміктерін республикадағы ұйылға кейінігер ұрытан көріктері. Специалистерге сүрінен оға түріппі текердігер сығын психологискай дару бұя, онтан да атын ғайтылар керелі. Практистікай қайысқаннан аспыт неделяға 300 түрден кейі сұрытта, 500 кейі тұл сонна білігінен түбі амалыла. Майыстырға оны кенлер жекергеттірігер психологтар көмелері босқа болар. Байыстар күрек олырғыр анан түмігінен төріптергер оны баспытадалырғы методическай сүбелері оңыруқ бұд. Научный практический чинчилер на бе ханавдын на надлахтар олох условия тулариер социум турга тургет на тургандык улариер онно бар подходтар бете ме уларен ех тахтарден диханыбыт. Особенно улатын эрер ого ычаккаме. Бүлі бөлі құлыстыры ғархойу қар түхен тоңырын сатыыды сылжыр жаңғы етеніне темір көлілі өқтергі сірақты әққүндер болуылар. Манна гибіді дүлігеттерігер контрол күйірер. Бүлі ұлығығар өлет әтімен берідәлі ағам Диана Алексеева білісті. Бүлі ұлығығар солғы сірақты әқ болу сұлыс бөлі әттері сәреті үлетін сылар кетчі ғыталлар. Арас акциялары, бесидалары күннете ұлықты оқтырғы тұхайылар. Онтан төхеді бір абыланы тұтыстар қалан олар еркеметтен арас мұхылар тақсықтарын сөп. Бүлі ұлығығар бүкінне ақыдылы сүрбет өт сол бұғыланы болы. Ол егер 2 кейі сұрыма солында. 15 кейі әшейіне ұлбыдыттан бидгестері оғы. Аспыт сылғы 15 сол бұғыланы болбыт болығына. Бұл сылға сол бұрабылатын кейі бәйе болғым тұта соғыттан үрдәбет. Бұғылан болбадын туғығар ғосафт инспекция түттен әлбәқ өлі барар. Осқолылары оны тұз солға сығынна ақтәліттелері күтті арас сәрәті үлелері ұйтылалар. Тұстағы үліеттер сопардар сыйдам сырынан сылжыбаттарын, бе-бе-елерін онына саты сылжар жону ұбастылларғар ұңыралылар. Кейі қараңаға уоту тәйтер әлімендері елінерге, жилеттары кәтерге сүбәлейілер, итенне. Бұ жыл бастығы сентябіттан сол бұрабылыпер ұлар екі біта. Күхіңі көліхіні кәтер бұ күчілақ бол біта. Онан сопардар көліхіңі олардың. Сол айын
пешеходтар солу турогутур болгом талах болун. Оглах эллар солу турогутур оготын сетен баран турур болун. Суол олог куруп тымыра диен мэнэгэ этиллибет. Күн жыл улар ер кемигер жон олугур куттал суахабатын туугар бэйбэйне карыстахан уонна суол сулуспатын үлэхиттерин үлэтин сыяналаан суол гэйске сирэхтэг болуқайын. Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Пүлү. Онтанна мылгугар сыл сагаланыгыттан сол бара булатын кехи үстенчеттен такса төбөлтөтө белетенне. Окурдук жон хаютагы хен карыстыр курдарын кеппеккайыннан бараба сох массынаныдан ыстыраптан алар. Мелген тымны түген калтаран болан сол инспекциятын үлэхеттере соппардарга сэретерүлене масса байдык ыдаллар. Нам сологар самый кутталах участогынан биоган 5 километрге сатар мыраны түхү тақсы сире болар. Халтаран кемегер хордук улахан уюктах маслыналар хыраккаттары көрсөллөр. Маныха уйгу баян терилтевлехеттере алтыннейттен сагалан мосустары гадерек кыңы сол сезонун качыялар. Онон хаяниттарга көне уанна каргыгы сок сололох тур терилте кыңы кемге көрөр истер үлетин сагалата. Гололёд кемигер постоянно тахан кумахагыт подъёмга. Ну, он орган түгөн энергиясын бир келен көмөлөйт сопортарга. Ну, эле агаланан уже кумактар баалар. Бүгүндөттө агалан уже билдибек булайды, кахан карт төөрө хайыра. Ну, белем жоот. Материал бүтүн бардын белемнен хаян техника үлөлөйт. Усалдан логон соттун эгелигер автономный көхтөлөнтөн оттунарга пилотный барыл үлетин саалата. Көхтөлөнгө уапсая хүрбагыл холбанына сегилей бутуғынан аялмалы котин кепсир. Соттун эгелиген оруттак селенете кең серинен таян сатар болан автономны көхтөлөнгө чолан ичити сизме сатан тибет сергер деле акылықтоқтор колбондулар. Sayın ustata gagoldere tururu ülelere ıytırılan cimiktenen oluqtahtır saparapkanlar günlerin ketehiyen ketestiler. O kunduk Vecislav Bibeken kolban süyü sürbe kvadratni metri yenda garahın vonda jetin köh tülüntün ottunur günü yünen yüren kötön turar. Güne son işte köhün ustata anlık işçi de son hem tümlelerga. Yem ulan erişti. Yem ulan aaa. Yem ulan aaa. Bilmem bir emel gökte kılmayı. Dünyalan buluktan. Edenge ullağına. Pilotney barıl üle diriger sürün sulmanı Respublika Bit Barı Mısalanlığın ministeristi vete eten de oruyon lehilek cahatıları übülen kümeleştiler. Eten de sürbü yıl 200 tühençanı uyundular. Amay yürüte denottan bilgi bu pilotney proyekte kildirenler bilgi Jonnor bitugar nehlek bit yıllar gar bitda kulakan kömene on bitter gar bu kabarı mahtana bit alam tabit gar anlatan tabullara bollar diye mit tabul nanatan ehi getten emiyem annek programa proyek ulala tane bihge nehlek kebilgin nane annek otukka nadiyer ke helbek Mantenin de avtonomda köktelinge kalbun butalıkta oktar kıstıga kaydak turulara beyleritten tutulukta. Olu beter diye salas boların tuhugar üçöydik kayıldıvıt, bürülüvit boluqtağ. Ayal malık ötün Piotr Guno Vladimir Kapırın uzalda. Азия оғылыра ойнулар сағана спортивны объекттерге ремонт үлетет әтемне ақтык бар бұта ол күрдік триумф спорт кенегер. Боксы тұсту салалара саңырдылылан анал сақағынан ағыз көбір. Тілге әбеттер етенне вип таңнар қос оңыр бұттар. Анығылы көстеулі ғыраздевалқаға 16 республика бастың спортсмені кереға. Оны сәрге әрімен көрідерге ғасын сағы ұтылылан 2 сетәске саңа тренажерный сала бар болла коммуникация оларыйды. Монреаль кафе саңалы көріңненне манна нутрициологтар көмелерінен анал меню білімненер. Монетенге триумф тас көстеуде тобуста 615 лампа светильник көметінен қараңа кемге әбейе көрдік керкейін топсан көстер. 2-12 сылтан спортивный комплекс тұтылған керегіттен капитальны өрімен ұтылла еліге. Бұрдық телепейіні. Үшой спортсмені бітерден әдерін раздевалқан онды бұд. Мұнда үшой көрдірілі аттыр. Сылын ақсын ұлар енер. Ол бұра Bu Vasily Gorobta, Kaltoskoy, şu tutuklar bu trasada, intüitren. Bu kine gibi imin oy, manda kabinkalar var bu olur. Bu hatta Allah, onu manda kinlerden orada kim diye ne kim bes. Manda kirelere karşı kalın kire bu olur.
Sorugundan sorulubat sorulubat ereri tühennen sılahar sütçünnen ergerer alcanar. Ol yeni kitahınca otut sılgadere rasiyağa otut kinarılan kinigelere qahıttara sanardıqtara onna uruqtara. Ondan bir onnuk kiyen hükün bağaya Nacionalne Biblioteka Atırılınne Sihili Ekaterina Mosova kepsir. Nacionalne Biblioteka bay fondatıgar 1.900.000 kinige qahıt mınyılıbıt. Ol yige tığınca 630 sılaqa 5 etembit bar. Hün jılağın onı elbaqki ularsan ağırıttan kinigeler listere tırıttar, kumaq kurduk bütarge sılgar boğalar. Onu bilgin örühü bedaqqam, oluqta sütüen oğun tüsöp. Jolin sürgünün öydübünlükleri uusuran kinigeleri söksüter sağırdar kiyin terillen, kiyini emtir kurduk uğun tınırlar. Aslı kategoriyağa sağmaysa nay sedaq dokumenler kilerler. Bu oğata eti dokumenler sılvara tığınca 632 sılgı deri dokumenler. Ondan ikis kategoriyağa tığınca 632 sılgıdan tığınca 917 sılgı deri dokumenler kilerler. Bihegi ülahetler bir kendigene çölügar tühereller, jamatın örümenlüler, çölügar tühereller. Onun belki fazla bir konservasyon diye numara bud. O ata kendi kendi ana biskisi otuna iş diye atınır papkalar guga bud. O zamanı mı tuturu bonda harici verebiz. Ergeni sağırdı ımpıktağ, çımpıktağ ülem. Mikroskopundan körün kumağı tünügülbüt listerin rastırlar, kimiçeske sastaptağ uğa sıdırallar, kurdallar. Onunla anıgı teknologiyanı tuttallar. Bu manlık anal kini oğustarı biblioteka öle ettirem, federalini konkurska kıttan kıybıttıram. Kenigeni sağırdır Respublikatağı kiyin Sağısırgar bastakım, ondan Rusiyağa settis buallam. Sana kayısqağa ana minen spesyalistler büt öğrenciler yurak bardılar. Onun bilgin bihege ürdük tahımnaq nauşne çinçiyer üleni gıdan turanmıt. Kinigeler bütün, kahyetler bütün, onna hınalağ dokumenler bütün restaurasyalır. Onna onu örsıllağ bu haraneniyağa uğar, onna sütüyarar kaktanını bütçenet yakın bağıram. Kumağanın taksıbıdı çölügör tüheri bütün noruot kulturatın, ügehin karak karatın kurduk kırstağın buolar. Ol deyin sana arılıbıd kengem Respublika Bibliotekalarıttan erge taharıları emeye ılan uğun üyeli yahtırım. Екатерина Мостова, Семен Семенов, Чекускай. Күнескі соның мөдетін негі тәңе болын кірсі қадері.